Pusi methang kacheja kroiji aphan jakong nangpinoi. Methang kacheja thekji aphan dak jakong nangpinoi. Halasi hemprek. Prek. Apo pen le asopo atum ta hemprek dopo po pu arkom ason he. Apo along ta dulu avelo. Ta non thedanglo. Sumi so dolo. One ta hempum lo do nangpo. Pu akam asonsi itum ta theklo relo. Lapusi Ohomia, Assamese atum along, Assam state arlo abangke dun avelo. Ahom atum alam, Ahom atum nangpinkhat ateng ke netum ta kroiver nelo pen lale kroihoplo pute, kroibomlo pute, laso Karbi akhei ke virdet. Halaso Karbi akhei pithirklong nang, pichan nang, pangtangklong nang, piplangsoi nang, pule nang, nang matha atum pule dei mati. Ahom atum, ba Bihari atum, non